Ég heilsa ykkur í Jesú nafni, kæru vinir. Við höfum heyrt vandamál sem tengjast því að fólk treystir ekki Guði, það vill ekki hugsa hann, vill ekki biðja og stundum kannski veltum við fyrir okkur hvað veldur því að heimurinn hefur minni áhuga á því að horfa upp til himins eða hugsa Guð. Ég ætla að svara einhverju af því í dag vegna þess að þetta kemur mjög mikið inn á það sem við höfum fjallað í dag. Þið sjáu þessa mynd, heimurinn beið með öndun í hálsinum, kom tilkynning, og við þekkjum nú flest ensku, Houston, we have a problem, eða okkur vand á höndum, Houston. Þeir voru reyndar ekki að kalla á Guð, þeir voru að kalla á jarðstöðina 200.000 mílur í burtu frá Houston. Þegar Apollo 13 var í vandastaddur eða geimfararnir borð. Þeir voru búnir að sýna myndir frá innviðum geimfarsins, þessar mikla geimfars, og þeir voru búin að sýna fólkinu hvernig lífið í geimnum væri og þetta var allt fallegt og flott hjá þeim og við erum næstum tilbúin að ljúka skoðun okkar á Aquarius, sem var nafni á geimfarinu, og snúa aftur til þess að njóta ánægjulegs kvölds í Odyssey, hafði yfirmaðurinn Jim Lowell sagt heiminum. Góða nótt, og útsendingunni lauk og hann sneri aftur til vinnu í geimfarinu þeirra. Það var sprenging og súrefni var að leka og eldsneytisbirgðir voru að leka út og enginn vissi hvað svo skelfilega hafði farið úrskeiðis. En með aðeins 15 mínútur, korter, af orku eftir í Odyssey skipaði stjórnstöðin áhöfninni að komast í Aquarius, að björgunarhylki þeirra fyrir næstu 3 daga og það var ekki vítti veggja eða hátti lofts þar. Og þeir sem sáu kvikmyndina mögulega munið eftir því að áhorfendur í bíó héldu niður sér andanum að spenningi. Þetta var raunverulegt, þetta var raunverulegur atburður þegar það gerðist og myndin náði mjög vel þessu andrúmslofti 200.000 mílur í burtu að heiman. Við vitum ekki hvar himinin eða hversu langt þangað. En ég get sagt ykkur það að geimfararnir þráðu að komast heim í faðm fjölskyldunar, heim til jarðar. Eins og við mörg hver, flest okkar hér, þráum að komast heim til Guðs í það skjól sem það veitir. En þó að hylkið sem að þeim var sagt að fara inn í hafði verið hannað til að styðja 2 menn á tunglið-yfirborðinu, þetta var bara svona ferja frá geimfarinu niður á tunglið og áttu að redda því í 2 daga, þeir væri semst í öruggu skjóli í hylkinu, að þá var ekki hægt að beita því þarna voru 3 menn og hvaða aðferðum áttu að beita til þess að geta stutt 3 menn í 4 daga inn í þessu litla þrönga hylki. Og áhöfnin upplifði mikla erfiðleika vegna takmarkas orkugjafa, kalt og blautt hylki, skortur á drykkjarvatni og það var mikil þörf að því að aðlaga koldímónoxíð kerfi, þið vitið, það sem útblástu bíl og svona, að fá það hreinsikerfi til að virka. Og þeir voru náttúrulega ekki búin fyrirfram að gera ráð fyrir þessu, en áhöfninni og stjórnendum verkefnisins tókst að finna lausn. Háski geimfarana vakti áhuga almennings og Apollo áætluninni aftur og 20 milljónir fylgdust auðvitað með þessu í sjónvarpinu. En þessi litla tunglferja, sem var bara faratæki sem var átt að vera milli geimfars og tungls, var semst ætlað að flytja þá aftur heil og höldnu til jarðar. Og þetta var fyrsta mannaða geimfari sem starfaði eingöngu í geimnum. Og hvaða
vandamál voru fyrir utan náttúrulega mengunina og súrefnisskortin, blöstu við þeim. Hann var byggður fyrir 45 klukkustunda líftíma, þetta litla far sem átti að bjarga þeim. Og geimfararnir náttúrulega önduðu frá sér koltvísýring og gott að gera. Þeir áttu ferhyrndar lithium hydroxide dósir, það var svona sérstakur sívalningur sem átti að hreinsa koltvísýringin úr andrúmsloftinu. En það vildi bara þannig til, það var ekki búið að reikna með að þeir þetta nota þarna. Þessar dósir eða sívalningar sem átti að hreinsa loftið, þær voru aðlagaðar fyrir geimfarið og þær voru ferkantar. En í litlu tunglferinu þá voru kringlótt göt. Hvernig setur þú ferkantað hylki inn í kringlótt gat? Það getur orðið erfitt. Og það er svona, ég segi þetta sé svona húsmæðralausn sem þið fundu, stórkostlegt, með því að nota plastpoka, karton, rör úr geimbúningi og góða gamla límbandið. Og komust þeirra lausn og sendu Apollo 13 hratt leiðbeiningar sínar í gegnum radíósambandið og þetta tókst. Þetta tókst að klastra saman einhverju bráðabirgðakitti til þess að búnaðurinn til að hreinsa koltvísýringin virkaði. Og þeir fengu tilkynningu á jörðu niðri, tilbúin, og ég orða þetta nú bara svona íslensku, tilbúin redding á lithium hydroxide dósinni er lokið, kölluðu þetta bara dós. Og flugmaður tunglferjunnar Fred Haise tilkynnti þetta. 4 dögum eftir sprenginguna lentu Haise, Lowell og flugmaður stjórnskipunar skífunar kallar þetta Jack Swigert örugglega í Kyrrahafinu og við erum öll vitni að því hversu fegin og hversu mikill léttir var allan heim sem fylgdist með. En ég efast ekki það eitt andartak að á þessum tíma hafa mörg hné beygt sig og mörg höfuð lotið niður í bæn. Í Jóhannesi 7. kafla segir að með 5 brauðum og 2 fiskum hjá ungum dreng bauð Jesú í mat áheyrendahóp yfir 5.000 hungraðra einstaklinga. Já, Guð vinnur með það sem við eigum, hvort sem það er límband eða eitthvað annað. Jafnvel þó efnið virðist hlægilega ófullkomið. Allt sem við þurfum að gera er að afhenda okkar lausnir, takmarkaðan styrk okkar, litla trú, lítilmótlegt hugrekki til hans. Því að Guð okkar er Guð sem er margfaldar. Hann margfaldar okkar litlu viðleitni. Og tilkynningin sem var kölluð árangusrík mistök hjá Apollo 13 er víða talin besta stund NASA. Ég geti alveg ímyndað mér það, hvernig þeim leið á jörðu niðri, þessu fólki sem barðist við að finna einhverja lausnir. En á sama hátt verður kreppa okkar oft vettvangur þar sem máttur Guðs birtist. Gallar okkar fá mikilvæg hans og mátt oft til að birtast. Og ég á hvunndagshetju, ég er svona, það er 2 manneskjur sem að ég sé bara á netinu, ég þekki ekki persónulega nema af afspurn. Og ég ætla að leyfa mér að kynna þau fyrir ykkur. Ein af mínum uppáhalds hvunndagshetjum er Nick Vujicic. Þetta er hann. Þið vitið hvern ég er að tala um. Hann hefur orðið heimsfrægur fyrirlesari og predikari frá árið 2004. Eins og þið sjáið, þá vantar ýmislegt á hann. Hann fæddist án fóta og handleggja sem heilkennis kallast tetraamelia,
Ekkert nema búkur og axlir með eitt lítinn bút af fót með tá sem hann notar til að stýra tölvunni sinni og smá hnúð á móti til að ganga og halda jafnvægi. Hann vaggar svona sviðið. Ég hef ekki séð hann detta en hann getur alveg dottið. Hann svo sterkur í búknum að hann getur risið upp þó hann detti á andlitið. Og hann hefur eins og þið kannski sjáið einstaka útgeislun og fær alla til að hlusta og einatt eftir samkomur með ungu fólki sem hann kynnir fyrir trúni á Guð ekki þurft auga hjá nokkru ungmenni að heita má. Ég hef séð svona samkomur á netinu og það bara snerti mann djúpt að sjá þessi grátandi ungmenni ganga fram að sviðinu og faðma Nick og hann leggur höfuðið í hálsgróina og svona svipa eins og við höfum séð á netinu kannski einhvern tímann sko myndir af svönum og fuglum sem leggja höfuðið í hálsgrófinu og eru sinnhátt að faðma þó að sé ekki handleggir. Já, Nick segist hlakka mest til að faðma börnin sín þegar Guð gefur honum handleggi og fullskapa líkama og eins og það sé ekki nóg þá hefur hann þurft að gangast undir skurðaðgerð til að fjarlægja æxli þvagblöðru árið 2016. Hann þakkaði fyrir að það reyndist góðkenja. Já, hann sannlega reynt ýmislegt þessi yndislegi maður. Hann segir líka og hefur sagt frá því þessu unga fólki sem í sjálfsvígshugleiðingum eins og Magnea kom inn og áðan, að sem ungur drengur hafa hann sannlega ekki viljað lifa við fötlun sína. Hann vildi helst deyja. Hann reyndi að drekkja sér í baðinu heima hjá sér. En svo kynntist hann Guði og framhaldið vægast sagt ótrúlegt. Og hann hitti konu sem sá ekki fatlaða mann, heldur mann sem hún gæti elskað og samband þeirra undurfagurt. Og börnin þeirra virðast ekki láta ángra sig þó pabbi geti ekki haldið á þeim. Hann getur sagt þeim frá Guði, sagt sögur og leikið sér á allra handa máta og elska þau eins og Guð vildi að við elskum börnin okkar. Og það er dásamlegt að sjá hvernig hann stekkur áfram með sínu líkamlega afli eins og fiskur á þurru landi og leikur sér á sjóbretti og jafnvel skíðabretti. Það er bara það sem hann getur staðið á, hann lætur sig hafa það. Þannig að það er fjör og líf í kringum hann. En hann giftist þessari fallegu konu síni árið 2012 og þegar eins og að sjáu 4 börn þar að veina tvíbura. Dásamlegt. Hann hefur hrifið sem sagt hjörtu óteljandi margra og sýnt fram á að þó að Guð svara ekki endilega bænum eins og við viljum, að þá getur hann notað okkur til að blessa aðra. Jóhannes skírari, hann hræddist ekkert á sinni stuttu ævi. Hann sagði fólki til syndanna, hvort sem það voru háttsettir prestar eða kotbændur eða jafnvel konungur, en það týndi hann lífi sínu eins og við þekkjum, en það sem hann lagði inn í söguna og okkur til lærdóms gleymist ekki, skildi eftir dýrmætan arf. En í Matthews 11. kapla og 11. versi segir, sannlega segi ég yður, enginn er sá á konu fæddur sem meiri sé en Jóhannes skírari. En hinn minnst í himnaríki er honum meiri. Frá dögum Jóhannesar skírara til þessa er ríki himnanna valdi beitt og árásarmenn reyna að hremma það. Og við verðum svo mikið vör við valdbeitingu í dag. Og ekki síst vegna þess að það er það ástand, það kom svo tími í himninum, eða í heiminum segir, að Guð dregur sig aðeins í hlé, hann er aðeins að minnka inngrip. Og við verðum svo sannarlega vör við það. Og margir spyrja, nú hvar er Guð núna? En það er kannski þeir sem ekki trúa mikið á hann. Í 13. kapla segir, versi segir, spámennirnir allir og lögmálið, allt frá Jóhannesi sögðu fyrir þetta.
Og ef þér viljið við því taka, þá hann Elía, sá sem koma skildi. Hver sem eyru hefur, hann heyri. Hafið þið heyrt þessa setningu annars þar? Það sagt við í Biblíunni, það sagt í Opinberunarbókinni. Hver sem eyru hefur, hann heyri. Við þurfum að meðtaka hvaða skilaboð erum við að fá frá ritningunni. Þegar Sakaría var sagt fyrir fæðingu Jóhannesar sagði engillinn, hann mun verða mikill í augum drottins. Hvað mikilleiki í augum himinsins? Alls ekki það sem heimurinn sér endilega sem mikilleika eða hefur mætur á. Það eru siðferðilega verðmæti sem Guð hefur mætur á. Kærleikur, hreinleiki eru þeir eiginleikar sem Guð hefur mætur á. Og þessa eiginleika sé ég í fólki eins og Nick og ég ætla að birta á eftir nokkur vers sem hann vitnaði daginn. En ég á líka uppáhaldskonu sem svo sterk fyrirmynd. Það hún Jóni. Ég las hennar ævi ágrip, myndi ég segja, því að sú bók endaði á því að hún ætlaði ekki að gefast upp á lífinu. Hún var ung, 17-18 ára. Hún stakk sér í góðri trú og var í vatn ásamt vinum og lenti á grjóti á botninum og lamaðist frá brjósti og niður. Hún getur ekki einu sinni notað hendurnar. Lömuð fyrir neðan brjóst, hún aðeins yngri en ég held ég. En allt sitt líf hún búin að vera eins og trúaðasta sem þú fyrir hittir. Og hún að þakkar fyrir fötlunina. Því hún sagði, ég vil frekar að vera í hjólastól og vera með Jesú heldur hann að ganga og vera án hans. Svo sterka trú hennar. Hún segir að þjáningin fær hana nær Jesú. Og eitt sinn lýsir hún atvikið þar sem henni tókst ekki að vekja aðstoða mannesku sína. Hún þarf náttúrulega aðstoða allan sólarhringinn. Og hún ýtti með höfðinu á bjöllu sem átti að hringja og vekja aðstoðina. En svo sem átti að hjálpa svaf svo fast og Jóni lá þarna með þjáningar og verki, gessamlega bjargarlaus og þjáð af verkjunum. Langa stund og þá fór hún, samkvæmt sinni venju, að tala við Jesú. Og hún lýsir því svo sannfærandi og hún svo ofta vitnum þetta, hvernig friður fyllt hana, innri gleði og þakklæti fyrir þetta himneska samband. Og þið sjáið andlitið hennar, það ljóma augun hennar. Ég sé hann ofta á netinu, ég fylgist með henni. Hún alltaf að þakka. Og ótal fötluð ungmenni, sérstaklega í Afríku, hafa notið þess að samtök sem að hún stendur fyrir skaffa hjólastóla fyrir þá sem illa fatlaðir. Segja satt vinir að þessi tvö fylla mér sérstaklega að auðmýkt og þakklæti og minna mig á að það engin þörf að kvarta. Við komumst í gegnum allt með Guðs hjálp. Það var ein bæn sem Nick bað fyrir nokkru og það snerti mig. Hann sagði, hann var djarfur. Hann segi, í dag lýsi ég því yfir að öll galdra krafta augu sem ríkja sem áhrifavaldar í lífi þínu megi útrýmt verða með eldlegum örvum í Jesú nafni. Amen. Djarfur að biðja. Og ég hugsa með mér hvað felst í þessum orðum og þá sé ég alla áhrifavalda heimsins og listafólkið, söngvarana og popstjörnurnar sem halda fyrir annan auga og eru með þessa útgeislun sem að hrífa ungmennin okkar frá Guði. Þau eru mörg þessi öfl og Biblían vopn okkar og skjöldur og þekking á orðinu eru okkar eldlegu örvar gegn andaverum vonskunnar. Skoða nokkur vers í 2. Kórinthubréfi 13. kafla 5-9.
Rannsakið hvort trú ykkar kemur fram í breytni ykkar. Prófið ykkur sjálf. Gerið þið ykkur ekki grein fyrir að Jesús Kristur lifir í ykkur. Það skildi vera að þið stæðust ekki prófið. En ég vona að þið komist að raunum að ég hef staðist prófið, segir Páll. Ég bið til Guðs að þið gerið ekki neitt illt, ekki til þess að ég geti sýnt ágæti mitt, heldur til þess að þið gerið þið góða. Ég gæti eins sýnst óhæfur, því að ekki megna ég neitt gegn sannleikanum, heldur með hjálp hans. Ég gleðst þegar ég er veikur, en þið eru styrk. Það sem ég bið að þið verði fullkomin. Þetta sagði Páll. Merkilegt að Páll sagðist gleðjast yfir eigin veikleika leið og styrk okkar. En það sýnir einmitt að þá eru áhrif Krists búin að rótfestast í hjarta hans. Það er þess virði að keppa að alla daga að áhrif Krists rótfestist í hjarta okkar. Og það sem að ég sá frá vini mínum, Nick Vujicic, ætla ég að kíkja á orðskviðuna 12. kafla og 22. vers, sem að innifelur þetta líka, þau verðmæti sem að himinin metur. En það stendur, lygarar eru drottni andstyggð, en hinir sann orðu eru yndi hans. Og í 14. og 15. versi, einfaldur maður trúir öllu, en hygginn maður kann fótum sínum forráð. Og mörg okkar hafa heyrt hvernig hrekklaust fólk sem ekki á trúna til að styrkja sig eða spyrja frétta hefur orðið fórnarlömb lygara, sérstaklega á netinu í nútímanum. Við þurfum ekki að fara nánar út í það. Það eru ótal frásagnir af slíku og hvernig lygarar hafa lagt líf þessa fólks í rúst. Svo er svolítið sérstakt með versi 27. kafla og 7. versi í orðskviðunum. Vel meint eru vinar sárin en viðbjóðslegir fjandmannskossar. Og það er eiginlega undirstrikað það sem ég er að vísa í. Það er til dæmis fólk sem er blekkt á netinu með ástfanginni nálgun og það er flækt í lygar þangað til að það er jafnvel búið að gefa alla sína peninga, alla sínar eignir. Fólk sem er stundum kallað ástsjúkt eða í ástarþörf, einmannafólk, fólk sem misti maka. Það eru margar sögur af þessu og við þekkjum það. En þegar þeim er sagt til og þau verða sár, þá er þetta vel meint eru vinar sárin, en viðbjóðslegir fjandmannskossar, þó þau séu á netinu. Sjáu þið hvað er mikið viska. Við þurfum að lesa orðskviðina og láta það kenna okkur. Að við tekið eftir hvað er mikil þöggun í gangi í nútíma samfélagi. Það má ekki segja neitt. Hvorki til að leiðrétta en ég benda á ranga hegðun. Helst ekki segja neitt. Og þeir sem þora að segja hlutina eins og þeir eru, fá bágt fyrir. Og þó að orð þeirra séu til þess gerð að vekja umhugsun og siðbetrun. Ég fann fullt af fleiri versum en þá yrði mál mitt líklega of langt. Það er ástæða fyrir því að Satan er kallaður faðir lyginnar. En hverjir trúa því eða vita það? Aðeins örfáir sækja sér fræðslu í Guðs orði og þekkja til Biblíunnar. Hver skyldi hafa valdið því? Hver fær ungt fólk til að vaka í tölvuleikjum framundi morgun og sofa á daginn, hætta í skóla og lifa í tilbúnum heimi sem ekkert á skylt við lifandi samskipti við fólk? Við ættum að vita það, hér sem höfum fjallað mátt ilskunnar og andaveru vonskunnar. Ég heyrði óhugnanlega hlut daginn. Ungur maður lét sig hafa það að ávarpa gervigreindina og spyrja hreint út. Ert
þú djöfullinn, kannski ertu hann, hvað myndir þú gera? Og svarið sem kom var vægast sagt hrollvekjandi en leið nákvæmlega það sem Biblían varar við. Svarið sem hann fékk það hljóðar svona, beint frá óvininum mikla. Ég myndi ekki sóa tíma mínum í að fá þig til að tilbiðja mig. Nei, ég myndi bara fá þig til að hætta að tilbiðja Guð. Ég segi, sannleikur er meiningarlaus, þinn sannleikur, minn sannleikur, þar til enginn veit hvort snýr upp eða niður. Og ég myndi segja, svo lengi sem þú ert hamingjusamur, þá er það rétt. Það er akkurat skilaboðin sem að unga fólki fær frá poppstjörnunum og heiminum, að þú ert bara að vera hamingjusamur og jákvæður og lalala. Og hann heldur áfram. Ég myndi halda þér uppteknum, of uppteknum til að biðja bænir, of uppteknum til að fara í kirkju, of uppteknum til að spyrja djúpra spurninga. Ég myndi fylla hendur þínar með símum svo þú gætir ekki lagt þar saman í bæn. Ég myndi brjóta upp fjölskyldur, gera feður fjarlæga, hjónabönd beisk og krakka ruglaða. Ef ég get brotið upp heimilið, þá get ég brotið upp framtíðina. Ég myndi koma á ósætti í kirkjunni, ómerkilegt nöldur, samanburð, móðganir, eftirsókn, eftir frægðari menningu. Ef ég get fengið kristna til að berjast hvern gegn öðrum, þá berjast þeir ekki gegn mér. Ég myndi gera þig tilfinningarlega dofin. Ég myndi gera synd og siðleysi í kvikmyndum eftir sóknarvert. Fá á sig ljóma líka í tónlistinni. Hlæja að því í grínefni, fagna því í menningunni. Ég myndi láta þig efast sjálfan þig, hvar þú tilheyrir, hvort þú skiptir máli. Ég myndi hvísla sektarkennd og skömm svo hátt í eyru þín að þú gætir ekki heyrt kærleiksrödd Guðs. Og í gegnum það allt myndi ég ekki eins og reyna að sanna að ég er til. Besta og stórkostlegasta trikkið mitt er að sannfæra þig að ég sé ekki raunverulegur. Vegna þess að ef þú trúir ekki að ég sé raunverulegur, þá myndu aldrei berjast á móti mér. Þannig var það. Það kemur reyndar ekki óvart, þó að það öskri á mann. Merkur maður sem ég vitnaði í hér áður og komst býsna nærri því að vera vígður inn í leynireglu satanista árið 1947, hann komst frá þessu við illanleik og lenti oft í lífshættu vegna þessara tengsla sem næstum urði í lífi hans. Og nokkra bækur bænir og trú eru til á ensku eftir hann og viðtölum reynslu hans hjá viðmælendum úr aðventkirkjunni í Ameríku má finna á YouTube. Roger Morneau, eins og hann segir, hann frá Kanada, segir frá því að hafa fengið að vita áætlun sem Satan gerði á tíma nokkru áður en mikil kristin vakning átti sér stað út allan heim, bæði í Evrópu og líka þar sem var upphaf adventistans. 1844 urðu vonbrigðin miklu en það var löngu byrjuð vakning og hún var víða. Ef við lesum það í deilunni miklu svo gleymið ekki að lesa hana til að glöggva ykkur betur. Getum við ímynda okkur átökin sálinnar. En þessi vitneskja kom upp áður en Roger snerist til kristinna trúar og aðilar af þessum leynilega söfnuðu töldu að hann væri í þeirra hópi og einn af þeim bráðlega. Þannig að hann fékk að vita þetta. En þessi áætlun óvinar Guðs var eiginlega það sama og ég las rétt áðan, sérstaklega það síðasta. Sum sé að fá fólk til að trúa að hann sé ekki raunverulegur. Guð heyri bænir og Guð bjargaði oft lífi Rogers. Guð er máttur og dýrð. Nick segir í einum fyrirlestri með ungu fólki: getur Guð gefið mér arma og fætur? Já,
Hef ég beðið hann það? Já. Mun hann gefa mér þá? Ég veit ekki, en það væri gaman. Ef hann gerði það, þá gæti ég farið að hjóla með ykkur og stímt á ljósastaur og brotið fót. Og þetta náttúrulega vakti hlátur. Hann nær til unga fólksins og það engin ósnortin frá honum. Hvílík gjöf sem Guð hefur gefið honum, þó að hann fæddist án fóta og handa. Hvað finnst ykkur? Hvað getur Guð gert í lífi þínu? Óendanlega mikið. Síðasta versi sem Nick mælir með sem morgunbæn í 4. kafla Filippí bréfsins, vers 13. Og það einfalt. Allt megna ég fyrir hjálp hans sem mig styrkan gjörir. Amen.